ima diulaon las ni roha di bagasa partikyanon marhite-hite nauk pasahaton ima aka ruru ni paradaton di bagasa partikyanon dison congjong dohami hula-hula muna marga si hobing lubat teruan maboa parpue ni holong nami marhite-hite ulos nagajang ulos sidoro rabu ulos nahapal pita-pita nami mau tutu tu amat tari bata asa anggiat tujuluanon dihamulai nami dot iboto nami di pasahat tuhatta tuhamuna gajang ni umur tujuluanon jala hafal ma aka parsaulian dohot aka parhorasan naksongoni torok matutu tuaka pinoparmuna asa songon ni dok ni hatani na tua-tua madohonon nami ador hatiti main na tugu-tugu ni lobu ador haduppa main na tugu-tugu ni horbo pepek saur matua mahamulai nami dohot iboto nami sahat tu namar nini sahat tu namar nono asa si MS tabatua main na parlinggoman ni dek na mok debata matong na mga liaw tua dihita sa luho na jala totong mahita di parorot pinati hujur main na di dolo ni sitapongan tusima hamu mga lakalay nami dohot iboto nami tusima dapot parsaulian amak pande nami naim pasahaton nami maparbuin ni holong nami marhite-hite ulos nagajang ulos sitorot rapor baik damang ma musi na hobartusi